Tu di solito comme t' 'o mangi sasicce e friarielle? Oggi te faccio nu bello primo piatto. Uà cu stu rumore vaco a 'mpazzì. 'O poco 'e sale e cerasiello. Verde smeraldo. Frullammola. Pe tramente acalammo 'a pasta. E mentre se coce 'a pasta arruscammo 'a sasiccia. Jammo cu 'a crema 'e friarielle. È pronta, 'a putimmo sculà. Mantechiammo cu 'o furmaggio. E che sapore! E alla fine ce mettimmo 'o pruvulone d' 'o monaco. Stu sasiccio e friarielle te l'aggio fatto cu 'o core.